Aijja ekkán bicí hot óiye de issue re cúni goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja VOA Burmese hóde media mare Rohingyar news ekkán tuille, ere tara hódde Islamic Ejemphe ókkole Rohingya ókkolore, Arkanore cíngca gorí, tekhe gorí aiyér. Te yíanore ammotto huddún baade tara ki bodoli félaiye hoile maincé hoi aiyér ar. Asóña sittoi cua ókkole Arkanore cíngca gorí aiyér. Tara hódde Rohingyar nam loi átiyar dóri aiyér de ítara, ítarare Islamic Ejemphe buli hoiyóre tara brand gorédde. Noóile asóña sittoi cua ókkol buli hoiyóre tara brand gorédde. Toi endilla ehón VOA lekí aiccé de yían first time no. Endilla tara media ókkole ageyó goijjíl. 2017 mareyó goijjíl, yar ageyó goijjíl. Ehón Mogor media ókkole endilla attóng nong loiyóre, tong gorédde bicí asé. Western media, Naring Zara, bout dilla Mogor media ókkole gorér. Kintu Mogor media ókkole tarar Mog bagir abor saiyóre tara piyangle goríyore endilla tong gorédde. Age 2-3 bosór age Mog bagir gong songe Rohingyar uore gom hotá hoi accíl de yá tara endilla no raké. Yá ammotto e bosóror mare tara Mog bagir gong song ókkole, tara Rohingya hóde innai, Rohingya ókkol Ejemphe, itara Ejemphe fuesi ókkole tara añárattu tekhe gora foredde, military loi pong goredde tara. Toi endilla abo ókkol tara piyong ói aiccí baade, Rohingyare gom nozore no sar, no hódde tara, tara Mogor media yó endilla gorer. Kintu VOA, BBC, RFA, DVB media ín óilde di Western country mare táki baade Western government ókkolottu thiañ loiyóre run gore de tarar media. VOA óilde da American asóyar media loddo hoi fare, American asóyaye da fund gore de media. Toi endilla American ottu fund gore de, thiañ diyóre run gore de media, Western country ókkolottu thiañ diyóre run gore de media ókkolor mare, tarattu ki táke hoile, media cengwe hóde, media ethic hóde yíanore tarattu bicí lain na gora fore. Te itarattu code of conduct hoiyóre asé wa. Ar tara media cengwe ókkolore hondilla lain na gori zaiyum hódde yían. Te yían loi tara no maniyóre endilla koum uggware enne na goredde endilla hotá hoór hoile, bias goríyore tara dine ókkole tuler hoile tarar loi, tarare ki gorí fare, complain gorí fare, tarare hoi fare, public ókkole PMB o hoi fare. Toi ehón VOA gorí aiccé, aró media ókkole endilla endilla abo gorí gorer. Toi inor babote añára hondilla respond gorí farir. Mui buzó modde homaj somara tin dilla gorí respond gorí farir. Foilar ek dilla óilde añára rapid respond. Ehón ehón ói aiyér yíanore ehón ehón añára respond gorí diba. Social media mare goille goríyum, ta ca media ókkolor mare añára, traditional media ókkolor mare goille goríyum, bout dilla gorí ehón ehón gorí farir. Endilla gore de ere añárattu ekkán te dita gora foribo de ki hoile, ehón hodún hodún bái boin emotionally hoi aiyér de, añárare kella Ejemphe, Islamic fuwa ókkol hoór, asóña sittoi cua ókkol hoór, Mog bagire yó añára endilla hoiyum, endilla lekíyum, endilla no wa. Toi endilla hóde lekí de endilla manúic táile táibo, kintu ehón endilla VOA media ókkolor piyat na, media ókkole goredde yíanore babote ítara nilang loi fishing gorí sabo. Fishing goredde ere yó bicí añárattu yíanore critically bafiyóre, te ca analysis goríyore gorí za foribo. Ehón mesal VOA r Obama mesal dile, yíanor mare ki dahá zar hoile, Islamic Ejemphe ókkole en hoiye. Ammotto asóña sittoi cua ókkole hoiye. Lamattu eye hóde endilla group ókkol endilla buli hoiye. Zen ók tara ki ekkán media tek cófa goijje de añára dehí farir hoile, di ude ek dahor hotá loi tara lekké de. One sided óiye, Toi étolla buli tará bias óiye. Arekkán ki óiye hoilé, endilla Musulman အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ အစွန်းရောက် စစ်သွေးကြွအဖွဲ့ hoiyóre, eda hottú leikké de yíanoré tará óiye fán, sóiyi fán gorí óre gaunzin lekíyore leikké. Lamattú tará hoiyé buli hoiyé, kintu tará foila cúrut leikké de re endilla no ho. Gaunzin mare endilla nai. Toi étolla iín sailé yián beci media attíkore cófa goijjé de post ekkán, de ekkán óiye. Toi arekkán ki lamba gorí báfi sailé, endilla posting goijjé de étolla yián mare kiyó fa gorer, လူမျိုးရေး ဘာသာရေး အမုန်းတရား သွေးခွဲမှု လှုံ့ဆော်မှုတွေ ပါဝင်တယ်။ Toi endilla tulí de, tulíle Rohingya hoó de koum ibáre society ye, public ye dhorai zaiboi, toi bade mounti ói zaiboi, aró dei no faribó endilla ói zaiboi. Toi yíanor babode koum ibá mare beci luksan ór. Toi yían endilla hotá inore añára senne de za báfi, critically báfiyore, tarare rapid respond gorí fari. Aró hodún hodún báinde kono send tará usang goríyore yó social media mare, Facebook mare, Twitter mare, VOA director ókkolore tag goríyore, VOA Burmese gorer de yíanore investigation gora foribo, investigation gorí bade iye yu gora foribo hoiyore campaign gorer de yó asé. Ino bala ham, tará endilla investigation gorí bade endilla lot faile tulle de journalist ókkolottu, nen giya hamotttu sarai dibo de endilla yó asé wa. Toi hoto saile dilla hoile endilla añára ehón rapid respond goríyore añárattu a lot thai bade endilla ódde inore añára dehi bade ehón respond gore de ekkán dilla rasta asé. Second óilde hondilla hoile, añára endilla media ókkole gorer de yíanore añára systematic ပြုစု, သတင်းပြုစု, monitor gora foribo, စောင့်ကြည့် gora foribo, ပြီးလို့ရှိရင် သတင်းပြုစု gora foribo, leki raka foribo, bade motto systemic analysis, senne de za analysis လုပ်ပြီးတော့ inore motto duniyaye hoi fare fán, buzi aiye fán, motto buzai diya foribo, cikai diya foribo, nela foribo. Toi bade endilla gorer de giya ókkole ki media ókkolottu endilla goroni in homile homi zaiboi bon. Toi yián secondly añára gorí fari de. Thirdly, tin lombor añára ki gorí fari hoile, mui buzor modde mamala yián ude part of the larger problem. Bigger issue ye problem ekkán yián ude. Mane, añárattu dhoóñr boro issue loi añára deal gorí de. Yián mare yián óilde ude ekkán cóñro gorí mamala. Boro issue óilde añárattu ki óiye? Ki óiye hoile, Bormar military ye, Mog bagiye, over and over, ebbar bade ebbar, añáralla ki gorí aiyér de hoile, PR campaign, media propaganda ókkol gorí aiyér. Bormar military ye gorai bade 2017 mare añárar manúic dui bák, 1 million hañsahasí añárar górottu zagói foijjé fán, zagói, tágoi foré fán tará goijjé. Yián motto Mog bagiye similar campaign añárare uri aiyér. Te yián óilde part of the campaign, no? Yiánore ki goré de, añárar maincóre ecem fettamma Islamic ókkol, dhor lage de manúic ókkol, tará gom no de manúic ókkol brand goré de yián. Toi aró ki ki goré, yar bout dilla misinformation ókkol, disinformation ókkol, óiya noiya information ókkol tuliyóre añárar maincóre zulum goríbolla rasta. Toi ei din dilla campaign ó gorér. Toi añárar manúic ham gorér de ítarare tháikkái gorér de endilla campaign ó gorér. Bout dilla campaign ókkol, PR campaign, senne de za tará gorí aiyér. Yiánore añára, yián añárattu beci zoruri, há? Sai bade yiánore fishing gora foribo. That's the most important thing. Toi yiánore añára hondilla respond gorí farir? Mui buzor modde homaz añárattu ehón ehón journalist, professional journalist ókkol aró beci beci añárar koum mare lage. Professional journalist mare do añára investigative journalist. Ko Walong tara, ko Coso u tara, tuáñra buziba to, investigation gorédde status tará gorí aiccé dé age စနစ်တကျ စုံစမ်းစစ်ဆေးတဲ့ journalist တွေပေါ့နော်။ Yattóro bec gorí ói aibolla laibo. Hodún hodún onorá báiyain ókkol journalist tenna ókkol uiththó de asé. Hodún hodún ottu ere yó international organization ókkol loi asé, toi asé de asé. Toi aró bec gorí professional journalist ókkol ói aibolla añáráttu kucíc gorí óre añár koumottu ói aibolla lager. Toi baade añára iínoré စနစ်တကျ ပြန် gorí óre amoto တုံ့ပြန် gorí óre faribó dé. Toi arekkán óilde añáráttu media. Media ókkol asé hodún hodún, kintu Borma loiyóre, Borma hotá loiyóre, tará gorédde endilla scale loiyóre amoto တုံ့ပြန် gorí faredde, သတင်း ókkol တပြေးညီ အချိန်နဲ့တပြေးညီ tuli faredde media. Toi endilla disinformation, misinformation campaign ókkolore highlight gorí faredde media. Añárar koumottú nede duwa ódde media, Borma hotá loiyóre professional media ókkol aró bec gorí laibo. Toi baade endilla laja añára disinformation campaign, añárar PR campaign, propaganda iínoré añára pecin gorí faijjum de. Toi añáráttu endilla beci beci media ókkol asé, Bormar hotá loi edún media, professional media ói no aiyér hoilé, mui zeddúr buzóm eddúr hoitó sailé, añárar media ókkolottu asé de gura gura channel ókkolottu dun thiañ nái. Media uggúa ói aite thiañ beci lage. Toi onorá ere foreign dec ókkolor mazé, third country ókkolor mazé foóñiccó de manúic ókkol táibo, resettle óiyo de manúic ókkol táibo. Hodún hodún ere boddecór mazé thiañ tuañ hamai farodde manúic ókkol táibo. Faille añárar media ókkolor mazé invest goró. Taráre invest goró hoóde ki, thiañ donate goille goríbo, noóile invest goró. Te añárar media boro boro endilla professional media ókkol ခိုင်ခိုင်မာမာ yatti gorí ai faille. Sármottú, not only endilla añárar uore ebbar baade ebbar gorédde PR campaign in no, bout dilla koumolla faida ói aibo de táibo. Añárar koum ibáre ammotto añára rebuild gorí aite faida beci beci óibo. Toi yián ekkán tuáñra lamba gorí báfiyoré añárar media ókkolor mazé invest goró buli hoiyóre aijja añáttu mocuwara goittó mohór. Toi aijja eddúriri, Allaye dua goijjó, onorá bekkúnolla dua. Ammotto, sármottú aró beci beci hotá ókkol discuss goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.